Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Apni khan ke ami khan khobor alag alag dekhai thaka nishina regarding Eastern Nagaland. Aji ami khan ahine punchi na thaka tu yate Longwa village, Mon district te ahina ase, aro aji ami khan ahina thaka tu yate border te ahina ase, Indo-Myanmar border apni khan bi dikhi ase. To yate ahia tu ami khan actually aji icha news banabole la ahia tu International Trade Center Longwa etu la opor te ahina ase. To apni khan moi icha border la tu apni khan dikhiase, icha ghuri ne saise koile apni khan yate background te ami la back side te dikhibo International Trade Center kuntu 1996 te khulise etu ase, aro etu building buna tu etu piche te ase. To etu karne etu trade center la opor te yate laga civil society leaders, student leaders khan etu khan lote gaonbura khan bosti la leaders khan lote kotha koi lobo. Ahibi, ami khan icha age te jabo. To icha ami khan ahina thaka tu yate ground tu apni khan dikhi thaka tu International Trade Center ase. To etu karne etu la opor te ami khan aji Longwa Mon International Trade Center, ITC, etu te ahina ase. To etu la opor te kotha kobole ami khan yate laga head GB Longwa laga sir logote ekta duita kotha hudi lobo. Sir. So manu khan dikhibo, etu trade center khola piche te bishi din hoise. Etia bacha khan bi toh bura hoi jaise. Etu khola khan bi toh mori khotom hoi jaise. Etu piche te etia moi khan develop hobo naki koi kena moi khan pratna hoi kena thakisile. Hoile bi etu Isor pra na manu pra etu Longwa tu alag nohoi, India ase, Nagaland ase, etu Myanmar nohoi. Etu karne moi khan mon dukh hoi thaka time te aji sare khan pongchi ase, besi khushi pai loise. Number one, Longwa jaga te International Trade Center khulibole etu pisa di kena hoa time te moi khan free of cost moi khan jaga di dise. Etu time te 20 October 1996 te AC Jamir pra khuli dise. Bishi din hoi ase. Etu piche te aro yate etu building khan inaugurate kuribole, banabole Pangnyu Phom 2015 te pongchise. Pongchi kena etu khuli dise. Khola piche te moi khan bishi hope kuri thakise. Hoile bi etu building khan tinta charta nisna banai kena rakha piche te yate department nai. Etu logot sabole peon chowkidar nai. Khali rakhi dise. Longwa moi khan hi toh takat hoi kena etu dangor kuribo nware. Etu karne etia toh sob manu khan Nagaland kiman leader khan ase sob dikhi ase. India te kiman leader khan ase sob dikhi ase. Longwa jaga te International Trade Center naam te banai kena dusra Myanmar logot log pa, dusra country logot log pa, etu trade center logot sai kena so ama khan solom pabo lage. Aro mon dukh hobo lage. Etu piche te etia trade center kinaka saf safa thakibo, kinaka maintain kuribo, kinaka banabole ase, etu sob leader khan, Naga leader khan, India leader khan, etu rikhi kena etu banai dile kiman bhal koi kena moi aji aha nam te mon dukh hoa aro iman san etu trade center khola piche te etu develop nohoi kena ki karne ki hoise? Naam te banai thakile dusra country logot te moi khan toh ekdam solom ase koi kena etu jaldi etu develop kuri dibi koi kena iman kotha samjhai di ase. Thank you. To icha, aji mohan yate ahia tu alag alag yate Longwa laga civil society leaders khan lo kotha kobole ahishe. Etu nishina yate ami lo thakia tu icha Longwa Student Union President. Tai bi tala bhabna ki ase etu ITC opor te icha share kuro ami khan lo. To etu karne you can take your time. Etia etu Longwa te International Trade Center etu tu declare hoa piche te tu bisi san hoise. Hoile bi etia tak develop tu eku hua nai. Ekta duita building bonai na thaka bi sob biya hui jaise. Aro etu tu Naga aro ama khan laga etu state laga nohoi, ama khan international ekta la ase. Aro Burma manu khan sob etia Longwa, moi khan etu Longwa te ekta duita dukan, chotu motu dukan thaka, etu ke sob Naga, aman Burma manu etia depend kuri na buhi ase. Basic need ki ase, yate pra Longwa pra lui kena khai ase. Etu karne concern department ke kobole mon hua toh, joldi etia morom pra etu Longwa laga etia International Trade Center toh develop kuri dile bhal ase. Aro ama khan Longwa toh International Trade Center nohoi na, aro alop jaile yate pra Arunachal laga state border bi ase. Yate pra bi manu khan toh besi develop hoi na jai ase. Toh ama khan etu International Trade Center ase, una naam te ase, una eku develop nai. Etu karne Burma manu khan bi ahai kena India laga, ama khan laga development fast hua aro ki ase etu bhal kam dikhi na tai khan bi ekta ena dikhi lobo nimite, aro sob manu public toh etu ama khan logote depend kuri ase, chotu motu dukan khan logote. Etu karne etu khan sob toh develop hoile toh sob manu khushi pabo de, aro etu trade center toh joldi develop kuri dibi de koina student la naam pra concern department logote etu koi di ase. Thank you. To icha mohan yate International Trade Center laga opor te, Longwa International Trade Center opor te etu la kotha kobo karne ahina thake to icha ami khan la secretary, Longwa laga secretary ahina ase. Tai lo tu tai la bhabna ki ase etu ami khan ke janai dibo karne, tai ami khan ke time dia karne bi thanks di ase. So welcome sir, aro apna bhabna olop janai dibi ami khan ke bi. Thank you, Forward Nagaland News, for covering this ITC. Etu ITC laga opor te moi age te koa etu chairman, etu head GB aro student union president pra cover bishi kurise. Hoile bi taron pra cover nokura part ekdam importance ekta ase. Etu cover kuri dibo. Etu location laga, location opor te. Etu toh thik India laga development last ase, Longwa toh. Moi khan la bosti pra toh half Myanmar hoi kena ephale toh road communication nai, electricity nai, medical facility komti ase, dia ase, hoile bi Myanmar government toh aman sob pra jane ki la halat te ase. Etu pra ekdam andhera te ase. Aro mainly tai khan yate Longwa para tai khan laga really necessary na, hodai yate tai khan bhat khabole chawal chawal nohole sabji ki ki nimok etu para hi bukhe. Etia International Trade Center eneka officially kori kena chari di kena ase. Hoile bi etu jaga para he eneka kobo para moi khan la bosti tak tai khan ahi kena saman khan loi kena alag bosti nishina hoi kena bosti te 60 plus dukan ase. Tate kalaman dukan toh 20, 30 nishina ase. Etu para tai khan khoa loa bi etu para he loi kena khai. Kile mane tai khan etu Myanmar phale toh moi khan la nearest town toh Lehe ase. Toh Lehe tak toh tai khan para, tai khan theng para he jabo lage. Road communication nai, public gari nai. Etu para tai khan bike para toh kuno rokom berai. Aro dry season te pickup khan bi berai. Hoile bi etu rasta laga condition bia howa para bishi high cost ase. Etu para tai khan theng para birabo kuru bishi lamba. Etu para moi khan la bosti osor osor thaka bosti khan sob toh yate ahi kene he loi ase. Etu para ephale bi moi khan la bosti laga under te bosti khan bishi ase. 30 plus bosti khan ase, moi khan la bosti chutu khan. Etu khan bi Naga he ase. Kotha eki ase, name eki ase, khoa loa sob habit eki ase. Etu Burma India border phak kuri kene he apna khan toh Burma ase kun chari dise, hoile bi manu toh eki ase. Etu para moi khan morom lagile bi development toh moi khan bosti para dia nohobo para Longwa tak he ahe. Etu para etu khan laga bhabna kura eki brothers ase. Etu Myanmar laga thaka manu khan bi. Etu para Longwa te medical facilities karne bi tai khan ahe, alag karne bi tai khan ahe. To moi khan la concern ekta toh tai khan Burma phale chari dia Naga manu khan. Aro etu jaga aro Arunachal te thaka manu khan etu khan develop hobole karne etu khan ke morom kura laga opor te moi khan bi, moi bi individually moi concern department ke request hobole mon howa toh etu International Trade Center Longwa te implement hoi kena functioning kuri jaise koile toh Longwa manu hi nohoi, sob manu yate eastern phale thaka Naga khan, Konyak khan, Pongchao, Arunachal thaka khan sob labh pabole ase. Etu karne concern department ke etu bhal para implement kuri dibi de koina request kuri ase. To viewers, ami khan jaina kotha koa nishina International Trade Center Longwa te aro halat khan kinika ase Trade Center la etu bi dikhi ase. To ami khan tate jaina kotha koa homoi te age te koi dia nishina tate leaders khan para etu tu khali Myanmar ekla nohoi na Arunachal para bi border ekta Arunachal para bi manu khan ahina ekta trading point ase koina janai dise. To icha ami khan khara kurina thaka toh apni khan dikhi ase Zero Point. Age te jaise koile ITC Club, International Trade Center Club, age te jaise koile International Trade Center tate ase. Aro yate saise koile toh Arunachal Pradesh. Etu rasta yate para jaise koile ami khan Arunachal Pradesh pai, aro tate para bi Arunachal para bi manu khan ahina, ami khan Naga manu khan ahina yate trade kuri, yate para saman loi, etu ekta ami khan janibo parise. To yate ahina ami khan conditions tu sai hisab te bishi bia ase trade center tu, aro buna tu bunaise building khan tu. Establish kura tu 1996 by the then Chief Minister S.C. Jamir. Eneka kurina ami khan olop sal age te ami khan laga former Governor of Nagaland, P.B. Acharya, tai bi ahine etu halat tu dikhine trade center la, etu la importance bi koise aro etu halat tu dikhine tai la khushi napa janai dise aro kinika etu tu boost kuribo lage ami khan laga economy karne, etu not only for the people of Longwa or not only for the people of Mon, not only for Konyak Nagas but whole of Nagas, etu tahan karne bhal aro yate ami khan kiman helpful ase, ami khan laga etu Arunachal aro Myanmar laga kiman Nagas khan ase, nohoile bi Naga ekla nohoi, tate la manu khan bi tahan kiman help pabo etu chulise koile etu bi janai dise. Kile mane tahan ahine age te ami khan kotha koa homoi te janai dise, nimok, chawal, dudh, kapra, sabji sob yate para loi. Kile mane jaise koile tahan nearest township bi Myanmar te tu etu tu saman khan tu bishi dam ase aro ami khan icha halat bi jani ase Myanmar la ki ase, civil war ase tahan. Etu karne etu bi ekta war thakibi na thakibi, tahan la main township etu te bi tahan saman bishi dam ase, etu karne every time rasta hoile bi ki ki hoile bi bishi bia howa karne yate ahine Longwa te ami khan laga Nagaland te, India te ahine etu ki ki saman khan kinibole di ase, essential commodities sob yate para loi kena janai di ase. Etu karne ami khan bi etu ekta khobor loina apni khan ke janai di ase. Aro yate laga leaders khan tahan para bi ami khan ke janai dise bhal para ki etu tu Naga manu bi sob manu support kuri dine aro yate laga concern department khan bi etu jaldi etu issue tu take up kuribi, eneka kurine etu tu aro ekbar shuru kuri dibi koine etu khobor ekta loine janai di ase. Etu kile mane etu khali mohan ekla nohoi, Naga manu ekla nohoi, aro khali ekta state nohoi, Nagaland ekla nohoi, aro ekta country nohoi, Myanmar bi aro Arunachal bi sob manu karne helpful ase koine etu khobor ekta loine janai di ase. Etu karne kiman pare jald se jald concern department khan ke bi ekta ami khan la side para request janai di ase, tahan para koi dia nishina phat sai dile aro eneka kurina phat shuru hoise koile bishi bhal hobo koine etu ekta khobor loine janai di ase. To eneka khobor aro alag alag khobor khan karne bi apni khan sai thakibi Forward Nagaland News aro khushi paise koile news subscribe bi kuri dibi koine etu khobor loine apni khan ke janai di ase. Moi Aram Achumi.